Lamsoko notice the right tonight to Cabon Tahote Cookson and to non logi peritus, Sino High, Tini, Asik Sanliagla, Hino High, non buscantation of the Puka, Tamninke, Light Tangna Buscango, or Sarok, Kabamano, Jamila, and Gay, Jotono, Samung Pile, Hanebagay, Nugzagimanja, Hikabanok by Coglam Shalani, Pimanja, Tini, Belano, Nankumani, Cock, the Hinsinai, Tam Hinsinai, Tini, Tilpra Hastini, Jem. Tong Jorani Kong Noti, Shalana, non Buscango, Hino High, Norok Puilla, Norok Joton Nogiman Kana, social media or Light Tangnai. Light Tangnai, Ama Oshamota, Dosamini Shala, Bisram Gons, Hatiwa, Buma Koroksan, Bwsa Koroksan Buma, Anjuman Rahman, Nei Koroksa Buri, Alcasala, Kharui Family, Manjaka, Bisram Gons Badara. Piaba Belana one of Singsa, Jabrini, Kharui Family, Anjuman Rahman Nije, Bini, Statement Naye, Belana one of Zangnai Cock. Tangi one of Zangnai Cock Male, Junugimano. Jakunu Bekti Jakunu Borok Kharui Paipuru Gankai, Bonino Sayang itong, Manebo Kharui Paika, Buni Shaba Pamia, Joditra Hamia, Tomung Sitra, Sikla Tongnai, Kabangma, Bihia Tomung Tongnai, Mane Obahiklai Hinjagu, Jack Kharui. Abo Piaba Bwsa, Sanani Bwsa, Kubikok, the Bastop the Cock Gay, Bwsa Borok, Niji. Niji icha keritino makharnai botong. Bahike icha kerititi makhar himale kebang mas sobai sukrubu cingtini shalai tei bangni mangpili rok busungna nai paitek di unorok soy kari nai tungdi Bwsa icha kerititi makharnai rok beri hingangke beri panas lapano beri hingangke Bwsa bai sharok pitok khaijago kebang ma Bwsa nogo tongi sukri shalbrunno bujago tokjago tongi sukri mane torsar khaijago belaino sak sochuyano sochugya yok sugliya angi rogo Bwsa kharrai tung Bwsa nukhungna khari tango Bwsa khadia rok ke ba Bwsa ba kotok sorai thiyo oba haina kebang ma mangpli rok chini terpa haste uram kau phiaba Bwsa abasudu beri simingya Jala siming torsar kemane ko ya Bwsa beri bo torsar khayo Bwsa beri bo torsar khani tung kebang ba salarong no Bihik Bwsani selai kesen abo okore mane ko ya Bwsa salarok tongo Bihik Bwsani selai kesen mungsa kok phirok lagya kok thaisa saimanja Bihik bene pha anglai tongnai jat mane Bihik Bwsani selai ekdom keplai amo hairok ngai bo Bwsa Bwsai kharo Bwsa ba sak langma soi thijajau abo hai kabang ma tongu pheba jing joto nokni kongno khunsutrui mane joto sabai sukrui saiman yang thango o je ashol men pati mungkha tamungi ingkha abno sung saiman ja haine bagino Bwsa je Kharui thangnai rok kubun jalabai kharnai rok joitra hambia sawab chitra nei hinjago Bwsa ba sawab chitra Soy no sawab chitra nogo chamung numung jisukpan tongdi jisukpan kuplongkhe tongdi rangpuisa bial kri jespan di phiaba sawab chitra sidrana obahi botong phiaba mo je buri Bisram gonso manjakmani Bwsa khoroksani buma phiaba bin statement nugai belaina wana masingsa bo kap kabui saka chiri khok tongkha ang nogo thangya ani satisi ang phayo ar nogo thangka borok bunai butok khainai borok bini khoktini sarai bini statement no saui tongmen nui tong phiaba bong nogo tamuk patimung ui tong abo bo kubikok abo bo chairnani nangthai klayo boni nogo tamu patimung ui bo Kharui ma phaikya na Bwsa be torsar khaijago na butok khaijagai bo obaika sitadino Bwsa khoroksani Khibi kharma phayo nakiba bini tomung hamyangi ja Bwsa be butok khaijagai bo obaika Kharui phaiya
abo bo kabangma abongkha kaisa te kaisa nukhungni kok obose kok silamani kokya obo kaisa te kaisa nukhungni kok no kya bo saimane pheba tinibo obrini statement mohai riwi tongkha hangkai tabuk obo ke kharlai phaile kya bisram gon sati wa paithe go nai rominar jaka rominar jamon jaglo ang nogo thangi hani belai no kap ka pheba nai muthang rok phai arni nai muthang rok phai bon no talangi thanga paithe go tamung laika asuk joto koktuma phaile asin thane bo pheba obono shuje chini tirpra hastebo buini hastebo pheba sung chini tirpra hastene kok sona buini hastebo ngo hai pheba chini tirpra hastebo chini kabangma tirpra sa hindi kabangma buini bosong no borok hindi joton omo hai mane kharlai mani abote katal kokliya kun bosong no borok bai rom phira jakma rok kabangma obo hai kunu kok sajana skrika belai wana ma singja khabon hate boksong nugi man kana lai thangnai sal kesa sekang jeng brin bung khuliya je nukhan nor kabangma social media rogo talangai kaijak tak kubun bosong ni borok bai talangai kaijak mani phunuka pheba ঠিক brin statement tabuk sawi tongkha brai bono jabardasti khaitlang mani 25 de oje rom phira jang mani party mung belai ne wana ma singsa hangke nugi man khana lai thangnai sal kisa baloka talsa hairong khana reng majra berjagai yago hortui hokitui sogui ma phunungmani obo party mung rok belai no lasima singsa haikaba somas hoda dofa musangya party mung just dofani borok phanungtun phiaba o choritro rok belai no wana ma singsa abo hai rok hamya jingjoton shui jong phiaba omo haino uram rok party mung party laijau অসমতাই লাইথাংনাই সালো যতন নাইলেখা অসমতাই হমদদম খ্লাইনো ফেবা তাকলাইনি গঠনা অতবা আসুকলিয়া ফেবা বিসিং বাক্সা সচিয়েল মিডিয়া নুগজে রগনি দংহনা ফেবা তিনিবো সরাই অকং নংনো ফুনন বাগै ফাইদি नायनेलायनो तामसाखा ब्रै तै बाहिके बरक मानजाखा नायने सिन मांगप्लेनि बिसिंति ভিডিও করে আনা যায় না কিটা হইছে বাচ্চা ভালো এবার আরেক চ্যানেল লাগে ও লয় করে আরে করে নে এই কানে কো ড্রাইভার কো হ্যাঁ হ্যাঁ মারছে আমরা উড়েন না আপনার বাগ নিয়ে নিই চলে আসবে বাচ্চাটা দিয়েছে আমরা আসলে আমি ফিতা কাটতে পারে আমরা তার মুখ দর্শক লাগে কি লাগে মারবো তোর আপনারা ভিডিও করেন ওই তাইনে কিটা লাগে তোমার আমি কি আর চিনি না আমি তো কই জানো না চুকি করে দাও আমি চিনি না তোমরা জিগলে বাচ্চাটা কি দিছে তাই কি কেমনে করব আমি চিনি না আমার পুরো কি আন্দোলন থেকে চুকি করে আমরা ছেড়ে দিয়ে করব আমি চিনি না রে আমার দাদা ছেড়ে দাও আমার দাদা আমি বলবো আমি আমার কে চলে বেড়া তুই আমি দাঁড়া যাব আমি কি বাড়িতে দাঁড়া যাব না আমি গাড়িতে যেতাম না আমি দাঁড়ার গাড়িতে যাব সারা পুলিশ আইলো ভয় থাকে না
Bo no ro bai skalai pho. Bo kia bo eno bo edik ayo. Baik khulung mo.